Mésyé dam, bonjou. An sé Swana. Mé wi, nou konnèt nou. An vlé bokanté avè zòt adan on émisyon tou nèf. Non a'y sé Jou ka wouvè. Pas nou kay viv on dòt jan. É sé nou menm, pitit a péyi-la. Jou ka wouvè, sé chak lendi nouvèl tap zip. Chak mèkrèdi, pawòl an nou, é chak vandrèdi, kozé an nou avè on envité. Kouté'y lè zò vlé, lè zò pé. Bokanté adan lé komantè avè lonnè é rèspé. Annou alé, jou ka wouvè. Pawòl an nou. Pawòl an nou. Pawòl an nou. Alò, donk, nou ka fè on ti kozé, on jan de mikwo-twotwa pou nou vwè tibwen kijan moun ka viv sitiyasyon-lasa an péyi-la. É la, nou avè kat madanm. Alò, an ké mandé zòt, èskè zòt byen vlé ban mwen laj a zòt? Alò, an ni 55 an. 33. 52. 47 ans. Yenki jenn moun ki la. Donk, zò an aktivité, en, fò nou di konsa. Ben, nou, sa yo ka kriyé médecine du travail. Donk, vwala. É mwen, an sé on ataché administratif. Dakò. Alò, toujou à la médecine du travail, mé an sé sékrétè administratif. Vwala. Administratif. Mwen, an sé sékirité sosyal. An sé on kontab a la sékirité sosyal. Ben, mwen, an sé on kontab sékirité sosyal. Donk, lé kontab osi. Dakò. Bon. Zòt tout ni timoun? Alò. Non? Non? Dé ni é dé pa ni. Alò, ni dé ki ni é dé ki pa ni. Dakò. Alò, kijan zòt ka viv sitiyasyon-lasa an péyi-la? Bon, sitiyasyon-la, i yenki désann si nou, en. Nou pa té ka menm atann nou a sa. É kijan nou ka viv li? Nou ka viv li vrèman. Sétadi kè mwen menm, pou mèt an tèt an mwen kè sé sa. An pou mèt an tèt an mwen sé sa, paskè dans la mesure que on moun pé pa ka privé on moun d'on biten. La, sa vé di, si ou pa fè sa, ében, ou pa pé ba'w manjé. Vwala. Sé konsa, wi. Mé sa ka pòté on non, sa, lè yo ka di'w, si ou pa fè sa, ou pé'é pé fè sa. Vwala. Mé sé... Non, sa sé on chantaj. Vwala. On chantaj, yo ka fè'w konsidéré, on gran chantaj. Mé sa vé di kè ou pé menm pé fè timoun a'w. Ou pé menm pé fè timoun a'w sa. É vou, kijan ou ka viv sa? Mwen, an ka twouvé sa vrèman kriminèl é déplorab. Nou ka twouvé nou adan on sitiyasyon konsa, pou on biten kè yo menm pa sèten dè sa i yé. Zò ka privé fanmi du nerf de la guerre, en. Lajan-la, sa moun-la bizwen pou ba pitit a yo manjé, pou ba pitit a yo sa yo bizwen, pèmèt yo fè édikasyon a timoun a yo, an ka twouvé sa kriminèl é déplorab. Nou pa té dwèt ka rivé adan on sitiyasyon konsa. A épòk an nou, sa pa té dwèt ka rivé. Alò, mwen, an ka twouvé sa osi trè domaj, en. Mé sa ki pi rèd la, sé dè vwè kè sé si kè nou ni solidarité adan mouvman-la é kè tout moun ka di'w kè yo konpatisan. Mé sa an pa konprann la, sé kè ki moun pran ou pa pran vaksen, peu importe, en. Mé sé kè ou ni dé moun ki ka twouvé sa toutafè nòmal kè moun pèd travay a yo paskè yo vé pa inokilé yo on sòt dè piki kè moun pa sav ka i ké fè yo avan ou apré ou pandan. É sé sa ki domaj. Lè ou ka tann pwòp pèp a'w ka di konsa, ében, kòm sé lalwa, ou ni ka pran'y, ou ni ka pran'y, é kè yo pa konprann kè ni moun, sa ki domaj, paskè défwa ou ka fè ni baraj on jou, sé moun-la ka pléré, yo pé pa ay travay, yo bloké, alò kè ou ni dé moun, ni 5 mwa, 6 mwa, yo pa ni salè. Yo pa viv. É vou, pou on sèl jouné, ou pé pa ay travay, sèl biten ki ka entérésé'w, sé kijan ou kay fè pou ay jwenn patwon a'w pou ay travay. Ou pa menm ka chonjé kè ni dé moun, sa ka fè lontan yo pé pa ay travay. É menm si yo té vé, a pa kè yo pé pa. Sé jis kè yo ka woté sou a pen a yo an men a yo. É sa, sa trè domaj. Sé sa ki pi rèd pou mwen a aksèpté o nivo a popilasyon-la. Mondyal ou an Gwadloup menm. Mé sa, sa rèd. Sa rèd kè nou pa konprann sa. Ben, kay fè 2 zan kè nou adan on sitiasion kè nou pa désidé rantré an sitiasion-lasa, yo enpozé nou sitiasion-la. Donk, a ki moman yo ké tiré nou adan'y ? Sé sèl kèstion an pé pozé, sé a ki moman nou ké sòti adan sitiasion-lasa ? É èskè nou ké grandi ? Wè. Alò, ni dé moun ki obsèvé dé biten étranj adan lé konpòtman, an fanmi, an zanmi, an kolèg. Èskè zòt obsèvé dé chanjman dè konpòtman adan lantou a zòt ? Alantou, wi. Alantou dé vwazinaj. Déja, sa ka fè on sòt dè vaksiné, pa vaksiné, sa ka mèt on sòt dè konfli. É menm lè ou ka gadé dòt koté, ou ka gadé, ou ka vwè kè yo ka fè dé biten pou anki moun ki vaksiné. La ou pé alé, ou vaksiné, ou pé alé. Mé dan dòt koté, si ou sa, ou ka di, ben, tyen, mé mwen, an pa vaksiné. An pé ké ay an biten a moun-la. Alò la, sa ka mèt on sòt dè konfwontasion ant lé vaksiné é lé non vaksiné. Mwen, an konstaté sa alantou an mwen, paskè sé on sijé k'an pa pran avè tout moun, paskè ni dé moun ka fè gwo kòlè, lè ou vwè ou ka di yo kè vou vé pa é kè yo, yo ja pran'y, yo pa konprann poukwa vou vé pa, kè ou pa konprann ayen, ou sé on tèbèt. Sé on déba k'an pa pran avè tout moun, paskè sa ka monté, konvèsasion-la ka monté trè vit, é sa domaj dè vwè kè fanmi ou zanmi ka kòlè, ka ba yo do, é pafwa ka ay pi lwen pou on bétiz konsa. Donk wi, mwen konstaté sa alantou an mwen. Sé on sijé k'an pa palé tout moun. Wi, paskè apré, fò ou sav kè ni apré. Nou adan kriz-la alè. Chak moun ka pran pati a yo, dakò. Mé lè kriz-la ké fin, sè a'w ka rété sè a'w, frè a'w ka rété frè a'w, kè i té vaksiné ou pa. Jòdla ou vé pa envité'y a kaz a'w sou prétèks kè i pa pran vaksen ou kè ou vaksiné ou pè, an pé konprann. Mé pa o pwen dè touné'y do é dè pa konprann konba a'y. Paskè si frè a'w ou sè a'w ki fè étid a'y, manman'w trimé ba'y, i ka pèd travay a'y. Vou pétèt ka travay ba'w enjényè, ou pa bizwen pran vaksen pou lè moman. Mé si li médsen, enfirmyè, fò ou pé konprann é ké èspliké moun-la, ou pé ay mandé on dòktè vin charpantyé. Sa byen bèl dè di moun rèkonvèti yo, mé ou ka rèkonvèti'w an kwa ? On kardyològ ka vin charpantyé, on enfirmyè, i ka vin kwa ? Ni dé biten ki pa lojik é sa domaj a di, mé sé dé konvèsasion ou pa pran moun. Sa di ou ka rété si pozision a'w, ou ka viv vi a'w, mé ou pa okipé'w dè moun. É vou non plis, ou pa pran sé konvèsasion-lasa avè tout moun ? Ében non, yo transfòmé sitiasion-lasa ant lé vaksiné é lé non vaksiné, alò kè sé pa sa o débi pwoblèm-la. Pwoblèm-la, sé té vaksen-la, sé té piki-la, yo bizwen oblijé piki fòsé la. Donk, yo fè dé klan, yo fè dé klan, sa ki ja vaksiné, sa ki poko vaksiné. É donk, ou pé pa diskité sa a nenpòt ki moman, avè nenpòt ki moun. Alò, nou ka di dé mo asi lé rèstriksion. Donk, yo mété on sèten nonb dè rèstriksion an plas an péyi-la, avè dé sanksion ki asé rèd, en, alaklé. Apré, yo étoné kè moun ka obéyi, mé bon, lè ou ni dé gwo sanksion dèyè'w, nòmalman, ou ka rantré an vitès. Alò, èskè tini dé sanksion an patikilié ki jennen zòt ? Sanksion pa jennen mwen, en. Apati moman ou ka fè konba, yo sav ola konba a'w ké mennen'w. Sanksion ou pa sanksion, paskè ou sav, mwen ka pran on ègzanp ki senp, mwen ka di sé vré kè yo ka mènoté moun, yo ka mèt moun an garde à vue, et cetera. Mwen ka di, mwen, ou ni on boug ki fouté Macron on kalòt, ka yo fè'y ? É vou an Gwadloup, ou ka maché, yo ka gazé'w, yo ka fè'w pou pli mové ki on kriminèl, alò kè an Frans menm, mé an Frans a yo, sé moun-la ka fè biten pi ki sa nou ja jan fè pandan nou ka maché, ti maché an nou trankilman, é yo pa ni réprésion. Donk, o bout d'on moman, moun-la ka di'w, bon, ében, kouvrèfé a'w, misié lè préfé, ou byen janti, mé nou pé'é kenbé'y. Yo ka palé alè konsi sé préfé ki ba moun otorizasion pou fè kannaval. Mé kannavalyé pran kannaval a yo, moun an Gwadloup pran kannaval a yo. É menm si ou té di moun pa fè kannaval lanné-lasa, moun té ké fè kannaval. Yo té ké arété moun, mé ou pé'é arété tout lapopilasion Gwadloup ki kay gadé kannaval é ki an lari-la a 22, 23 zè, vwa minui. Donk, dè tout fason, o bout d'on moman, i ni rèstriksion, ou ka rèspèkté'y kan ou sav sé té, kan té ni konfinman pou tout moun. Mé i ni rèstriksion. Ou sèten konfinman-la, sé té pou tout moun ? Konfinman-la pa té pou tout moun, piskè yo di'w, vou, si ou ni pas vaksinal, ou si ou ni sa, ou ni sa, i té a dèmi bann, épi pa té ni konfinman pou on sèten katégori dè moun. Donk, apati di moman ou konfinman pa pou tout moun, mwen, si an pa rèspèkté'y dèmen, ében, avoka an mwen, nou ké gadé, nou ké palé fransé, kon di moun-lan. Piskè pé pa ni on lwa pou on pati é on lòt lwa pou on lòt pati. Donk, sa pa nòmal. Alò, sé vré, sé on sitiasion nou tout ja konprann kè i pa nòmal é i rèd. Ka zòt chak ka fè pèsonèlman pou zòt tibwen mwen mal, pou zòt tibwen myé, pou biten-la ranjé tibwen pou zòt pèsonèlman? Pou biten-la ranjé, an ki sans? Pou vou pèsonèlman, déja, paskè dè tout fason, nou tout pa byen. Donk, ka vou ou ka fè pou biten-la ranjé, pou vou menm pé santi'w myé? Bon, enben, pou biten-la pé ranjé, mé fò sé gadé jan nou té ni labitid viv avan, paskè yo ka di'w konsa, sé on viris. Mé ès ou ka vwè'y? Paskè mwen, an ka vwè ni lagrip, nou ja pasé tou sa grip, ni lagrip ki pasé, ni dé gwo grip ladeng ki pasé, ou ni chikungunya ki pasé, ni moun ki ni tras a chikungunya toujou. La, yo di'w sé on viris, bon, si ou pa pran lé vaksen, ou sa ké mennen'w adan on komòbidité, ou ké ni on sòt dè covid lon. La prézan sé covid lon yo ka palé. Alò la, kijan ou pé fè'y? Ki ou ni, ki ou vaksiné, ki ou pa vaksiné, ki ou ni, ki ou pa ni, dè tout lé mannyè, fò'w mò on jou. Alò la, sèl biten ou ka fè, ou ka fè prékosion a'w, é ou ka fè ti rimèd a'w, ti biten a'w, sa ou ni labitid fè avè lé granparan avan. Paskè avan la, moun-la té ni on lafyèv, on biten, yo té ka fè on té, yo té ka fè on biten. Ében la, nou ké pousuiv larèl a biten an nou la, an tan lontan an nou. Tou senpleman. Vwala. É zòt, ka zòt ka fè pou zòt santi zòt tibwen myé? Alò, mwen, an ka viv toutafè nòmalman. An ka fè atansion. Si mwen an bizwen tousé, an ké élwanyé, on moun ka tousé, an ké pétèt élwanyé mwen. An ka viv toutafè nòmalman. É an ka rantré an menm larèl ki kanmarad-la, nou ka rété si lé baz. Granparan nou té ka ni ti biten yo té ka fè lè ou té malad. Nou ka suiv menm biten-la. É jiska mentnan, an byen, tout fanmi an mwen byen. Donk, mwen, an ka viv nòmalman. Zafè a biten yo la, apa k'an pa di pa ègzisté, mé non, fò nou arété maji-la, la i ka kouri la, la. Oh. Alò, mwen, sé menm biten, en. An ka viv kòm dabitid, en. An ka fè tout sa an ni a fè. Bon, an pa kay adan gran magazen a yo ankò, sé si. Paskè gran magazen-la ni otan covid ki déwò. É yo ka monté désann adan, é pon moun pa twouvé sa nòmal. Donk, dikou, mwen, mé an ka viv nòmalman. Avè fanmi an mwen, nou pa fè fèt kon avan, paskè ou vé pa, sé moun-la menm kè ou té envité la pé anvi vin, paskè yo ké di'w, i ni covid, i ni covid. Mé avè lé moun ki vé vin akaz an mwen, kòm dabitid, nou pa chanjé ayen an labitid an nou. Nou pa chanjé ayen an labitid an nou. Sèl biten ki modifyé, sé jan nou ka manjé, pétèt, piskè kòm ou pa kay an gran sipèmaché, donk ou ka, dépi 2009, en, nou té ja koumansé, mé la nou ka fin anklanché adan'y. É mwen, an pa kaché'w, en, wonm sé biten an nou. Donk ou pa bwè wonm pou bwè wonm, mé mwen an fè wonm vè pèlè, wonm a jiwòf, wonm a ten, tout modèl dè wonm ki ni. É nou ka pran on ti vè dè tanzantan, ou ni siwo a jenjanm a'w, biten a'w. É nou ka pran lé plant, nou ka pran, vwala, sa nou ni labitid pran. Avan, manman'w té ka ba'w ben a glisérin, ben a tout fèy a bwa ki ni pou nétwayé'w, pou chasé mikwòb, chasé biten. Ében, ou ka fè ben a'w osi ba timoun-la, ou pé fè toulé jou. Mé ou ka montré timoun-la, sa ka fè kè ou ka rèmontré timoun-la, ou ka rèvin o baz, piskè timoun an mwen menm ki ni 18 an la, a pa timoun ki konnèt zafè a ben sé biten-lasa. Piskè mwen pa lévé yo adan sa, mé mwen lévé adan sa. Ében, ou alè, ou ka fè'y ba'y. I pa konprann, mé ou ka èspliké'y. É yo byen kontan paskè yo po trapé covid. Mé finalman, covid-la fè onlo zafè. Wi. Ében, an pé manti ba'w, sa pa chanjé ayen, piskè sinon, an pa té sizé èvè lé kanmarad, an té an kaz an mwen ka fè télétravay, adan on ti chanm byen fèmé, izolé, pou moun pa kontaminé mwen. Mé an pé di an pa pè, an ka pran lé prékosyon é nou ka fè lé rimèd razyé, kon yo di, épi sa i fèt bèl. Alò, nou ké bout ti kozé-la, é apré, si pétèt zòt ni on biten an plis a di, ou pa jen konnèt. Kijan zòt ka vwè biten-lasa ka fin? Mé i fini avè lé zélèksyon. An pa té ka atann mwen a tala. I ké fin tousèl a'y, i ké fin tousèl a'y, é i ké fin avè lé zélèksyon. Kòm fò sé moun-la, fò ou ay voté, fò ké moun ka fè kanpagn, paskè gadé an Frans, en, Covid ka tjwé moun, mé tout moun ka fè kanpay. Yo ka montré'w dé twa moun maské, mé tout moun ka fè kanpay, tout moun ka touché moun, tout moun ka bo moun, Macron menm ka touché men a tout moun. É vwala, é pa ni pon pwoblèm. Sé ni 2 zan, sèl biten yo pa anilé, sé lé zélèksyon, la. Vwala. Ah, ni 2 zan. Sèl biten yo pa anilé, en. Donk, i ké fin avè lé zélèksyon. Une fwa élèksyon ké bout, mé mwen, sèl biten an té anvi di tout konpatriyòt an mwen, bomaten nou té ka palé dè sa, en. Kòm nou pa konté pou hak, ki Matinik, ki Giyàn, ki Sen-Maten, Sen-Bat, Walis, Foutouna, Mayòt, tout nèg an Frans, nou pa té ké alé voté. An pa pou pa voté, en. Mé lanné-lasa patikilyèman, pou nou té montré bann a Macron kè kòm ou pa bouzwen vòt an nou, pa ay voté. La communauté antillaise dans son ensemble en France, toupatou, pa voté. Konsa, kòm ou pa konté, ou ké pran vwa avè tout moun a'w ki vaksiné, mwen sé sa an té ni a di. Mé sinon, nou la, nou ka lité, la, nou ka fè, sa fè 5 mwa nou an grèv. Pon moun pa lévé nou di gad, mé nou pa mò fen. Kont an mwen pétèt pa ni lajan, mé an pa mò fen, an jou pran 6 kilo. Avèk la solidarité des autres, les autres de l'autre côté, é mèsi an gran fòs pou sé moun-la ki ka pòté solidarité-la ban nou la osi. Anlo moun ka pòté solidarité. Wi, mé sa oblijé, paskè sé tou a tou chouval an branka, é sé yonn a lòt. Donk, de tout fason, sé on biten nou konnèt, piskè lè ou vwè siklòn Hugo ou Irma, yo tout ka pasé, nou konnèt, en, sa pou nou fè. Nou konnèt sa. Donk la, pou lenstan, nou ka kenbé gras a solidarité a moun, a lafanmi osi, a lé kanmarad, dé moun kè ou pa konnèt, kè ou po jan vwè, ka pasé, ka mennen on biten ba'w, ka ba'w on biten, ka ba'w fòs-la. Chak moun ka fè'y kon i pé. É sé sa ki enpòtan, é sé sa ki ka fè nou kenbé, en. Paskè ou mandé nou talè-la, ka i ka fè kè nou ka kenbé, ében sé sa. Sé sa. Ében, ka di zòt anpil mèsi. Mété kò-la le pli gaya posib. Pwotéjé timoun a zòt. É fòs é solidarité é rèspé. Mèsi. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè. Jou ka ouvè. A mèkrèdi, si plèt a Dyé. Nou pran mo.